So welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Basi pamene baba ndithuti angani kuti pa nyanja pa kuchitika chani ku Strait of Hormuz ku Indian Ocean kumene ku sea kumene kunyanja kumeneko kukuchitika zotani chifukwa zikuoneka zoti ma tensions akukweranso ndithu pakadali pano. By the way, Trump ndithu alamula kuti pakadali pano ndi kuti inuyo makamaka asilikali makamaka navy ya America iyambe kushuta komanso kupha mabuto wose a Iran amene ali mnyanjamo amene akuwasokoneza kuwapanga harasa akuti wapanga harasa ngalazi wasokoneza iwo ndithu akuti aziwapha. So nkhani ndinena kuti choyambirira anthu wa mnyanjamo amango gwirana like awagwira ichi makuwuzanizo kuti Iran yagwira ndithu yagwira ship imene ili linked ndi ku Israel, yes, MSC manager lero ndithu apanga release video yake mene anatengera ndi Americanso leronso ndithu ya landanso ship oil tanker yamafuna ndithu ya Iran komano awiri achita kwa abweza. Chiyambeni blockade ya America iwo ndithu abweza ma ship ma oil tanker opitilira 31, right? Chiyambeni nzawozo abweza mashipi opitilira 31 kuma abweza ino pitana kupita kuma abweza asadutse basi osewo sokuti ndairani okhaya komano ndi enanso amene mayiko enanso kungo abweza basi atseka. So mafuta akapavuta panopa mene kwenda kuti now you know the reason mukudziwa kali chimene chifukwa chimene chilipo kumeneko. So zimene zindithu zikuchitika pa nthawiso imene tikuona kwanena kuti Pete Hegseth amene ali Secretary of War wangochosa ntchito wamkulu wa Navy, Secretary of Navy wamkulu amene amayang'ana za maboti za chance ndizi kupeleka makomanzi kutoku anchosa ntchito dzulo pa 22. So munthu amene dzina yake ndi John Phelan anali wamkulu oyang'ana Navy. Kuti Navy ndi chani? Navy ndi mtundu wa asilikali apa nyanja. Yes, mwachidule asilikali apa nyanja imachira kuti Navy. Ndifake Trump amampa kuti the Navy is gone. So the asilikali apa nyanja aku Iran akuti atha osapita. Ndi I don't know kuti
ku Strait of Hormuz kuti bwanji. So iwowa anena kuti after I think zifukwa zimene anachosera muthu ntchito wamkulu ameneyo akuti makamaka pali ma decisions ena amachedwa letu, like amakhala kuti munthu opanga moderate, like you know what, panga zakuti akuluakulu tiphwanyisa boti, panga zakuti akuluakulu tidiyani kaye apa tionongesa zinthu. So zinthu ngati zimene zonso anthu zita uyu sali align ndife, so amuchosa ntchito kumaso samagwizana ndi Pete Hegseth. Since year amakonda direct mapanga malumikizana ndi Trump direct. So abwelesapo wina kumano zinthu okay momwe timanena mumucha achina awawa ina Trump ndazi nzawo akaona kunena kuti uyu sakupanga zimene ife tikufuna makamaka zimene zakuchifamba za chani amamuchosa ndi nkuyikapo anthu ena amene azimvana maganizo ndiwo aja. So pakadali pano pamene a Trump alamula kuti tsopano ziphani nkhani ifika kuti ziphani amene maboti onse amene akuyika even amene akumapanga lay mines amene akumayika mabomba otcheracha mnyanja mucha a Trump anena kuti amene onse nthu muzingo wapha basi, you know, ziphutisa maboti amene ochawo. So meaning kwena kuti panopa pali escalation, pali ku like zinthu zikukula tsopano. So pakhala nkhondo yapanyanja tsopano mmene zimene a Trump amafuna. Iran pankhani kuza ndi ma negotiations anali ndi kukambirana kwawo, amapereka ma signals kuti mwina mwake atha kukambirana mwina 2 to 3 days, koma condition Iran inapereka condition kuti koma achotse ma blockade, achotse sanga makambirane pamene achina ma Americans aja akuvutitsa kunyanja kuja. So a Trump in so doing akumaganiza ngati kuona kuti apatu ife pamene tupanga izizi ndi kuti Iran ikuvutika kwambiri, komano analysts akuona kuti no simene wakuganiziramo actually ndi zina, komano amene akuvutika kwambiri ndi global economy. Pakati panopa panyanja ngati pali nkhondo pamene pa Strait of Hormuz komanso mu Indian Ocean imene mu nyanja yaikulu ndikuti nzovuta kwambiri. Maripoti enanso akuona kuti even ma Somalians achingaso ku Mandebe kucha Strait of Mandeb kuti makamba kucha naonso ndithu makamaka kumachingira maujini ma zinthu zopita ku Israel especially ngati zimabomba gazi zimene zomadusa panyanja zida. So naonso akuti penipa akuachingiraso kuti asamaduse. So pakati pano a Trump aganiza kuti nkhondo yachotse kuntunda ayibweretse m'madzi kenako adzetse chipwirikiti. Iran, remember tibwerere pang'ono kuti Iran inakamba kunena kuti siyani nkhondo ku Lebanon and Israel simasiya, anauza America kuti wauze kuti asiye nkhondo otherwise asigula pa Strait of Hormuz. So America inauza Israel kuti asiye nkhondo ija munjira yonkhanga kuti kwayitanisa kupita ku White House kana kana kuzata. Iran is good boy ndi kutsegula pa Strait of Hormuz. Koma 2 mina akupeza konzo kuti Trump anasangalala kwambiri kenako nkona kuti komano ife Iran esiru kwa CIA tuwaikira be blockade. So Iran akulu muti bwanji kuti so Iran so pamene Imarani imatseka pamalo pacha. So mini kwena kuti pamalo pacha nkhani yaikulu imene yavuta ndino kuti nda Trump chifukwa cha ego yawo, chifukwa cha kukwambwana kwawo, chifukwa cha nkhondo zimene akumenyeza delusion zimene zopangisa zoti pa dziko lapansi lonse pakhale mavuto. So Iran inali clear akuluakulu it's fine tintingosiya chani tintingosiya I mean mungo chosa blockade like tasiya tasagwa Strait of Hormuz ambeni my discussions muni mosema koma Trump awukamirabe. So now you know kuti vuto ndani tsopano pakati pa Iran ndi a Trump pena aweza bese zinthuso wenza somolo kuti pamene pofunika sokutani pofunika miyambeso kuphana pambepo kuti mpyo panalibe zophana panalibe zoti abangoma kunali zoti tanda shipi ngangati kuli kuphulisa mangophulisa ngamene engine chabe engine ya tanka ship basi komano anthu anazora makhawu ali safe. Koma sopano panopa
mwazi tsopano uyamba nokukhetsedwa mu nyanjamo chifukwa order a Trump anakaya kuti ndapereka order ku navy yanga kumeneko. So guys, thank you so much. Stay informed. Malawian Cameras.